Memang kaya kaitu kalakuannya. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Kaitu adab urang wahini ditukupi. Jangan wahini. Habis samitir ka hadapan. Hibak lawan virus corona. Jadi sidin ni di pasar, Pasar Kalanis. Bisa di Pasar Kalanis. Kalau dari kami itu, dari wadah kami di Kalua tu ka Kalanis tu sekitar 50 kiloan. Dari wadah kami masuk ke Jalan Hauling, Jalan Batubara, kilometer 43, ada jembatan layang, terus pian ka kilometer 0. Nyubarang pulang bespeed. Hanyar sampai ka Mangkatip atau sampai ka Kalanis tuh. Jadi sidin ini di Pasar Kalanis nah, kaini nah. Bisa minta. Nang ajaibnya, bila mulai rumah tu kita baniat, aku nang kena bila tatamu Abah Habib, aku handak bari duit ha. Aku bila tatamu Habib kena di Pasar Kalanis, aku handak bari duit 100.000. Baniat kita mulai rumah nang kaitu. Sampai ka pasar, tapak sidin badahulu. Tapak sidin badahulu. Oi, sidin. Mana duitku? 100.000. Ambil sidin badahulu. Hen, itu urangnya Habib Salim tapi. Duitku mana jar sidin? 100.000. Padahal kita kada bapadah handak bari sidin. Kita kada bapadah, tapi sidin tahu isi hati kita. 100.000, duitku, jar sidin. Sini. Nah, ungkai ya. Nah, Bib, doakan Bib lah. Kabul aja, kabul tuh. Hen, gitu Habib Salim tuh biar. Unik orangnya, unik. Jazab, jazab, jazab. Nah, eta Habib Mahrus bin Salim, Habib Salim bin Mahrus Bahasyim, gitu. Pernah jua ulun dapat karomat sidin tuh, kisahnya kaya ini nah. Sesama Bahasyim, ulun kada ingat seikongnya lah. Sesama Bahasyim. Jadi Habib Salim nih, anu, Habib nang seikongnya ngini menjamur banih. Imbah musim katam, menjamur banih. Sama pada Bahasyim, menjamur banih. Jadi ari itu muru, mendung. Padahal memang ari ini, apa ngarannya, lawas kada hujan kaya itu nah. Habib Salim ni maucapi, "Hujan," jar Habib Salim. Habib nang seikong menjamur banih, mencari hual banar modelnya nih. "Hujan," jar Habib Salim, "Hujan," jar. Jar Habib nang seikong tadi, "Kada," jar. Nah, kaya itu bahualanan nih. Jar Habib Salim, "Hujan," jar nang seikong, "Kada." Ternyata apa? Allah berikan kedua-duanya. Di mana Habib Salim maucapi hujan, dasar hujan sing darasan. Mana yutu hujannya sing labatan. Daras hujannya. Nih, jar Habib Salim, "Hujan loko." Nih, jar Habib seikong, "Kada loko." Di pintangan nang banih bajamur ampun sidin tu kada hujan. Sisanya hujan barataan. Han, sama pada Bahasyim raminya lih. Urang kaya itu, urang wali. Urang wali bagagayaan tu karamat, rami banar. Ada kita bagayaan sandal kawan dibuang. Kada bamodal lalu. Nah, itu tak. Jadi hadapan urang wali-wali majazub ini sangka baik dinomorsatukan. Jadi kesimpulannya pelajaran kita hari ini, ayo kita belajar mendidik hati kita supaya basangka baik. Nah, mudahan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المؤلف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدنيا والأخرى. Halaman 5. Di antara fadilat baik sangka, satu, tidak akan kecewa. Telah dikatakan orang yang baik sangka itu tidak akan kecewa walaupun yang ia sangka itu salah. Nah, ini fadilat pertama. Kenapa kita disuruh basangka baik lawan urang? Di antara fadilatnya, mun kita basangka baik itu tidak akan membuat hati kita kecewa. Kada pacang maulah hati kita ni galau. Kada pacang maulah hati kita ini nyanyuk, mamau. Kada pacang. Karena kita mendahulukan sangka baik. Sekalipun misalnya yang kita sangkakan itu salah, tapi hasilnya tidak akan pernah membuat hati kita kecewa. Nah, maka dari itu, kita belajar agar senantiasa hati kita ini mendahulukan sangka baik lawan siapa pun dalam keadaan apa pun. Belajar kita sangka baik. Hikayat, cerita. Di suatu daerah ada sebuah tempat yang seperti kuburan. Penduduk daerah tersebut menziarahi dan bertawassul pada tempat itu. Allah pun mengabulkan hajat mereka berkat perantara perkara yang mereka yakini itu. Setelah itu, salah seorang ahli nur, maksudnya wali, datang kepada mereka dan mengatakan, "Sesungguhnya yang kalian ziarahi itu adalah kuburan bangkai keledai." Lalu mereka membongkar kuburan itu, ternyata mereka mendapati seperti apa yang dikatakan wali itu. Tetapi, berkat perantara baik sangka, mereka telah mendapatkan apa yang mereka harapkan, dan keyakinan itu telah memberikan manfaat pada mereka. Nah, ini di hikayat ini kita bisa mengambil kesimpulan bahwa basangka baik itu sangat penting. Urang kampung ini ada tadapat kuburan. Kuburan ini diyakini urang kuburan wali. Dikubahi urang, bakain kuning, jaka wadah kita tu lah. Apalagi balambikanya tinggi pulang misalnya. Masyhur di kampung, ini kuburan, kuburan wali. Ini kuburan, kuburan nang bila batawasul di situ, lakas kabul hajat. Maka dasar bujuran, bila urang batawasul, hingga kabul. Kabul tarus. Masyhur sudah ni kuburan ni kuburan wali, bila batawasul kabul. Ternyata datang urang nang kasyaf, urang wali lain datang ke tempat itu. Datang si wali ni. Lalu urang wali ni mengkasyaf isi kuburan nang dikaramatakan urang ni apa. Jadi jar si wali nang kasyaf tadi, kuburan yang selama ini buhan ikam ziarahi, kuburan yang selama ini buhan ikam tawasuli, itu adalah kuburan keledai. Keledai mati, bakaramat. Jadi urang kampung ni kada percaya ai. Umai lih guru jar urang, kami sabaharian ziarahan di sini kabul tarus. Timbul pian madahi ini kuburan keledai. Nah, jar si wali tadi, mun buhan ikam kada percaya, tabuk ha. Tabuk, buktikan mun kada percaya. Ternyata setelah ditabuk, kuburan ini ni memang menunjukkan data-data, bukti-bukti itu bangkai keledai, bukan manusia. Tebongkarlah akhirnya kuburan nang dikaramatkan tadi, ternyata kuburan keledai. Nah, timbul pertanyaan, kenapa jar maka kabul ha? Padahal itu kuburan keledai. Napa maka kabul? Kuncinya cuma satu. Dua lah, kuncinya dua dari cerita ini. Satu, mereka bersangka baik. Sangka baik mereka ini membuat Allah Ta'ala mengabulkan hajat mereka. Karena mereka mendahulukan sangka baik. Padahal sangka baiknya itu salah. Isinya kan keledai, lain wali. Cuman buhannya ngini basangka baik liwar. Dasar wali nang diyakini dalam situ. Lalu Allah Ta'ala kabulkan hajatnya. Sesuai dalam hadis qudsi, jar Allah napa? "Ana inda dhanni abdi bi." Aku sesuai dengan sangkaan hambaku. Hambaku ni pang manyangka ngintu wali. Yakin pulang buhannya kabul. Kabul jua ai. Nah, dari cerita ini bisa kita paham bahwa pentingnya di dalam hati kita ini mendahulukan sangka baik, satu. Yang kedua, yakin yang kuat dalam hati itu diandak. Babalikannya pulang, nah, babalikannya. Biarpun kuburan itu pasti kuburan wali, babalikannya nih. Biarpun kuburan itu pasti kuburan wali, tapi nang datang ini basangka jahat, dan nang datang manziarahi ini kada yakin, pasti kada kabul. Padahal wali bujur tuh. Wali bujur. Siapa nang kada mayakini makom Habib Basirih itu bujur? Pasti bujur. Yalah, karena data-data menyebutkan itu memang makom Habib Hamid Bahasyim. Sahih kuburan sidin. Nyata urangnya jadi wali, tapi nang datang ni sangka jahat. Nang datang ni sangka jahat. Ah, kada yakin aku kabul ini nih. Ziarah sini kabul kah kada kah? Kabul kah kada? Timbul dalam hati gitu kan. Nyata kada kabul. Padahal nang diilangi urang wali. Baistilah artinya tulak ka makom wali siapa? Nah, artinya menjanjiakan bilanya doa ikam kada kabul, sambat haja aku ni ini, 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 ini. Tapi nang datang ni dasar mambawa hati sangka jahat. Nang datang ni mambawa hati kada yakin, kada pacang kabul. Ada kalo dalam Manakib Syekh Saman tu napa jar? Biarpun berkhadam 100 tahun kepada urang wali, tapi inya kada yakin dan maiktirad, menyalahkan lawan si wali itu tadi, maka diharamkan keberkahan itu didapat. Bahadam tu nyata-nyata wan wali, tapi ngaran sangka jahat lawan wali. Napa ada, akhirnya kada dapat napa-napa. Nah, makanya sangka baik itu diandak di muka badahulu. Di muka, sangka baik itu di muka baandak. Sangka baik, yakin. Sangka baik dan yakin. Ini kuncinya bila pian handak kabul ziarah ke mana pun pian. Ziarah ke mana pun. Kita ni kan hobi ziarah. Hobi ziarah. Tulak ke Jawa situ kita beziarahan. Apalagi kita orang Banjar ni katuju beziarahan. Bahkan di haulan-haulan mana aja banyak orang Banjar nah hadir. Haulan Gresik jar, pasti banyak pian melihat muha orang Banjar. Haulan Tanggul, banyak muha orang Banjar. Apalagi haul Bangil, samingguan Bangil tu jadi Banjar. Mulai mana aja? Kau mulai mana aja? Mulai Kalua sih kau. Nah, pian mulai mana aja? Itu tuh Banjar samingguan Bangil tuh. Haul Solo, banyak muha-muha Banjar. Artinya orang Banjar ni paham banar maambil berkat. Tahu banar di mana kubur-kubur orang wali, tempat mustajab-mustajab doa. Nah, bagus sudah ini. Lanjutkan. Tapi ingat, yang paling dipasang pamulaan ketika kita handak baelang ka wadah orang wali, sangka baik dan yakin. Ini kuncinya. Kita handak kabul doa kita, sangka baik dan yakin. Itu kunci nang paling utama. Di Banjar ni haja pian nang maelangi wali-wali. Kada bakatuntungan. Kabanyakan, banyak banar. Tu di Turbah Sungai Jingah tu. Di Turbah Alawiyin, Turbah Sungai Jingah, buhan habaib. Banyak banar habaib. Besar-besar itu. Dohirnya haja kaya kada tapi masyhur. Padahal mereka banyak yang mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah. Banyak mereka mendapatkan pangkat tinggi di hadapan Allah. Di antara yang bermakom di Turbah itu ada namanya Al-Habib Alwi Al-Habsyi dari Hautoh beliau. Kawan sidin jar, waktu datang ke sini nih, Habib Alwi itu, kalau di Barabai ada Habib Muhdor namanya, nang di Turbah Alawiyin. Mbah itu kalau di Kutai, Tenggarong, itu nang bekubah di kalambu kuning, Pangeran Noto Igomo, namanya Al Habib Muhammad bin Yahya, Pangeran Noto Igomo. Nah, tu kawan sidin jar, kawan sidin. Nah, nang di Turbah Alawiyin, Habib Alwi Al-Habsyi. Nah, Masya Allah. Ada Hubabah Mastura binti Saleh bin Syekh Al-Habsyi, waliyah, wali bibinian. Ada Habib Basirih, ada Habib Batilantang, ada Pangeran Suriansyah, raja nang pertama memeluk Islam. Banyak wali-wali di Banjar nih, Masya Allah. Tinggal kitanya hakon kada mailangi, hakon kada beziarah lawan sidin. Nah, cuma ingatakan tadi, modal pertama kita beziarah itu sangka baik dan yakin. Insya Allah doa apapun pian diijabahi oleh Allah. Nah, itu penting banar tuh kayak itu. Nah, sini tadi kan karena sangka baik dan yakin, kuburan keledai, ya kabul aja ditawasuli. Nah, yakin pang inya, lalu kabul ai. Jadi guru ulun ada bepasan lawan ulun gini, "Ya Nur, jar, ikam lah jar lamun tulak ke Tarim, ke Tarim, Hadramaut. Tarim itu kan ada pemakaman Zambal, Furet, Akhdar, banyak lagi pemakaman yang lain. Di Zambal itu aja berapa puluh ribu wali. Wali kutubnya nang ada di Zambal 80 ikung. Itu nang pangkatnya kutub. 80. Mun wadah kita nya ngalih cari wali kutub tu. Seikung bedua mungkin ada, tapi di sana 80 wali kutub ada satu komplek pemakaman. Di Zambal namanya. Ikam jar guru ulun nih memadahi, lamunnya tulak ke Tarim, banyaki membawa duit jar. Bah, napa jar ulun? Gasan babilanja kah napa kah? Jar sidin napa? Duit itu gasan ente belanjakan di sana, ente bagi-bagi di sana kepada penduduk-penduduk di situ. Yakin dengan perkataan Imam Haddad, seberapa banyak pun duit yang dihabiskan dibawa ke kota Tarim, Allah Ta'ala akan membalas berlipat-lipat, lipat, lipat, lipat duit itu balasannya. Jadi jangan takutan jar sidin habis duit di kota Tarim itu, jangan takutan. Belanjaakan di sana. Bahkan ada makom wali di sana tuh nang Syekh siapa yo lah? Ba Isa, anunya, Ba Isa, belakangnya tuh kada salah. Itu sidin tuh lagi hidup pernah baucap, "Bila aku mati," jar sidin, "ilangi kuburanku. Siapa nang badoa di makomku, doanya kada kabul, padahkan aku anak kampang." Ngerti lah pian anak kampang? Anak zina. "Bila nang badoa di kuburanku ni kada kabul, padahkan aku anak zina," jar sidin. Han, wani orang wali baucap kaitu. Nah, kita mun bailang ka situ, ucapi ai jua kaitu kan. "Syekh, pian Syekh ai nah baucap nah. Bila doa ulun ni kada kabul." Wani lah pian kaitu. Artinya, kalau sidin baucap nang kaya kaitu, itu lokasi di mana tempat Allah memandang. Sehingga sidin wani mengatakan kaitu, kabul doa. Nah, apakah doa di situ? Bila sampai ke makom sidin tuh habis-habis berdoa. Han, jaka minta bini itu langkap-langkap berdoa. Ya Allah, minta bini nang artinya muhanya bungas, sugih, keturunan orang mulia, akhlaknya baik, hapok. Imbah itu hapok, saraba ganal, saraba kancang. Han, berdoa tuh nahap-nahap. Sakali berdoa di situ lah minta bini ampat. Sakali bulik runyuh urusannya babini ampat. Han, artinya langsung ai, "Wahai Syekh, bujur Syekh ai, pian kada anak kampang." Oh, karena doa ulun mustajab. Kaitu. Nah. Tarim, Tarim, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha. Mun handak lakas tulak ka Tarim jar, rancaki manawasuli Imam Faqih Muqaddam. Jadi bahasanya orang ke kota Tarim itu undangan Imam Faqih Muqaddam. Rancaki manawasuli sidin tu, rancaki membaca ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha, ya Tarim wahlaha. Insya Allah lakas tulak ke situ. Yang handak umpat tabung duitnya. Tahun kaina bapikir pulang. Nah, kaya itu nyaman tulakan. Daripada duit dibawa ke Amerika, baik dibawa ke Tarim. Ke Amerika napanya dijalak? Ha, nuntai anu guru aja, nuntai presiden Amerika. Hungang. Jangan dibawa umroh, duit tu dibawa ke Tarim. Aku guru aja handak bajalan ke Thailand. Maapa ke Thailand? Melihat bibinian nang badada nang bacawat-cawat tu pang jar. Mai. Balalapah ka situ. Jaka duit dikumpulakan gasan berangkat umroh. Ada duit kumpulkan gasan apa namanya, ke kota Tarim atau ziarah ke Mesir, ziarah ke Turki. Nah, habis tu ziarah ke Palestin kalau aman. Oh, mun wayah ini biar baziarah ke Palestin, kaluku-kaluku ah. Bulik balum ini. Kan, awak kena bom di sana. Nah, pina nang bom Israel nyasar ngalih jua. Nah, jadi penting banar kita nih bersangka baik lawan yakin tadi. Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu berkata, barang siapa yang ingin akhir hayatnya diakhiri oleh Allah dengan kebaikan atau husnul khatimah, maka hendaklah ia baik sangka kepada manusia. Nah, itu jar Imam Syafi'i. Siapa nang akhir hayatnya handak husnul khatimah, lagi hidup pasang dalam hati sifat husnuzon, baik sangka. Belajar wan urang tu baik sangka tarus. Belajar. Basangka baik tu pang dah, basangka baik. Insya Allah kada salah sangkaan baik kita tu. Kita basangka baik tu insya Allah kada salah. Karena kita sudah mendahulukan perbuatan baik. Insya Allah barakat hidup rancak babaik sangka, mati pun akhirnya baik jua. Mudahan kita husnul khatimah. Jalan-jalan untuk baik sangka. Al-Imam Ali Zainal Abidin radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Allah menyembunyikan tiga hal pada tiga hal lainnya. Ini jalan supaya basangka baik. Allah menyembunyikan tiga di dalam tiga. Satu, Allah menyembunyikan ridhonya pada perbuatan taat. Allah menyembunyikan ridho di dalam perbuatan taat. Oleh karena itu, janganlah kalian meremehkan sedikit pun dari perbuatan taat kepada Allah. Barangkali keridhaan Allah ada pada perbuatan taat itu. Nah, ini satu, pasang dalam hati kita. Setiap perbuatan baik apapun, di dalamnya pasti ada Allah sembunyikan keridhaannya. Kita kada tahu di perbuatan baik mana nang Allah Ta'ala meridhai kita. Ampun maaf, misal ada orang yang dicap orang ini ahli neraka. Tulisannya orang ini ahli neraka. Tapi tiba-tiba si orang yang divonis pacang masuk neraka ini melakukan perbuatan baik. Kada usah ganal perbuatan baiknya. Inya menjauhkan paku di jalan. Pas ada melihat paku, ugahkannya. Selamat orang lain. Andai paku tu kada diugahakan, mungkin ada orang nang kamirisan. Pas inya menjauhakan. Saat si hamba ini menjauhkan paku, itu kan perbuatan baik. Lalu Allah Ta'ala memandang dengan pandangan rahmatnya. Mulai hari ini, jar Allah Ta'ala, ikam kupandang dengan pandangan rahmat, dan aku menurunkan ridhoku kepada engkau, memberikan ridhoku kepada engkau, serta aku haramkan diri ikam disentuh api neraka. Padahal orang ini aslinya pacang masuk neraka. Tapi karena orang ini dapat rahmat Allah, dapat ridho Allah, akhirnya orang ini berubah. Set, berubah. Babaya mati, takajut-kajut inya. Langsung masuk surga. Ya Allah, perasaan ulun ni, ya Allah, di dunia banyak begawi nang kada baik. Perasaan di dunia ulun ingat banar, ya Allah, bila handak bahalat samalaman manjablay. Apalagi mun malam tahun baru ni, ya Allah. Aku nang paiyanya. Nang batanduk iblis aku jua. Habang kapala batanduk iblis. Nang paiyanya artinya mambawai kakawanan baramian bamaksiat di malam tahun baru, aku jua. Napa ya Allah aku ni maka masuk surga, bingung nah. Loko salah pian. Kada ja Tuhan kada salah. Ikam tu memang ahli maksiat dahulunya. Tapi ada satu perbuatan ikam nang maulah aku ridho, sehingga dengan ridhoku ini kunyatakan api neraka itu padam. Dapat keridhoan Tuhan. Nah, makanya sekecil apapun perbuatan baik jangan diremehkan. Sekecil apapun perbuatan baik jangan dientengkan. Siapa tahu di balik itu kita dapat ridho Allah. Bah, ja baapa pang bahimat-himat tulak ka majelis. Kada jua dijamin pasti masuk surga. Siapa madahkan dijamin masuk surga? Justru orang manggawi kebaikan ini, orang baharap Tuhan ridho lawan inya. Kaitu. Jarnya aku ni sudah dusa banyak banar di lain. Nang ini barang mangurangi aku babuat dusa. Rajin-rajin aku bila kada ka majelis sahari itu 10 babuat dusa. Ini barakat aku ka majelis lima. Alhamdulillah, lumayan. Kan lumayan itu. Ada orang hahanyaran tulak ka majelis. Orang ni mahir gawian mencuntan waluh. Pokoknya waluh orang bila mau babuah kada lawas habis susurnya di kabun. Lalu orang ni tulak ka majelis, ujar guru, ayo kita sama-sama berubah dalam hidup ini, sama-sama memperbaiki diri. Jadi jar si maling tadi, sadar ya aku guru ai nah, dalam hati. Bilang bahalat sahari kabun urang habis dicuntani waluhnya. Dah handak lagi ya Allah ulun mancuntan, dah handak lagi. Tobat, kada handak lagi. Sakali bulik di majelis, taliwati kabun waluh. Si maling ni tadi. Ngarannya orang mahir mancuntan, ya arwah nini bahari. Barang cuntanan tu bila tamasuk ka parut basasaru. Basaruan inya. Baundangan, lagi, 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 lagi cuntan, lagi cuntan. Nya kaya itu. Basasaru jar arwah nini bahari. Lalu di padang kabun tadi singgah sakalinya, manciar liur, ngaran mahir nyuntan pang. Singgah mutik dua bigi. Nah, mutik dua bigi. Bulik ka rumah mambawa waluh dua bigi ngini. Napa jar bini? Nyuntan pulang kah? Maka sudah batubat. Maka sudah batubat, ulun mandangar pina iya haja pang maanduh-anduh manangis. Nangapa ngini, tubat sambal kah? Jar bini. Maka waluh urang dicuntan. Anu jarnya laki, baik ingat umanya ai. Baik ingat. Dua bigi ja ngini. Jah, jarnya bini, napa? Rarajin, jarnya laki, lagi aku balum batubat, habis sapadangan kucuntani. Ini ngaran aku sudah batubat, dua biji ja. Dua biji ja. Han maling, maling. Ngaran mahir nyuntan, li, manciar liur handak mancuntan pulang. Nah, bila pian ada malihat urang nang kaya itu, jangan dihina. Oh, berarti urang ini sudah mulai berproses menjadi baik. Bahari sakabunan habis. Nang ini dua biji ja inya mancuntan, berarti ada peningkatan. Ada peningkatan, mengurangi kemaksiatan. Betahap pang. Ada bibinian tuh mahir kada bakarudung. Pian paksalah inya langsung mamurung cadar. Ini orang ni mahir kada bakarudung. Langsung pian paksa, wajib bacadar. Kira-kira tapuruk ka cadar kada kah? Kada mungkin. Masalah maandak karudung di kapala haja inya minik, apalagi batukup muha. Jangan padahakannya macam-macam tuh, nyuruh aku jadi ninja kah? Ija. Hanya kaya itu. Nah, maka dari itu pian mamadahi urang-urang nang hanyar insaf itu bertahap. Oh, orang ni mahir kada bakarudung. Alhamdulillah mun inya mau bakarudung. Kaina hanyar ditingkatakan begamat, meningkatkan ini, meningkatkan itu. Begamat. Kaya itu caranya. Jangan bapaksaan. Ini urang hanyar batubat dipaksa aja udah. Pian ja bila kada kaya ini masuk naraka, umai. Anu bunyi nang mamaksa banar, kasihan sidin, kasihan. Nah, jadi di dalam perbuatan taat itu Allah menyembunyikan keridhoannya. Maka rajin-rajinlah kita berbuat taat. Siapa tahu di dalam perbuatan yang kita gawi itu tadi membuat Allah Ta'ala ridho. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaan pada perbuatan maksiat. Maka dari itu, jangan kalian meremehkan sekecil apa pun dari perbuatan maksiat. Jangan coba-coba melakukan perbuatan maksiat. Sekecil apa pun perbuatan maksiat, siapa tahu di dalamnya Allah murka. Rame misalnya. Wah, betahun baru jua lawan ayang. Lawan ayang. Artinya nih kada nikah lah, maksudnya kada nikah. Oh, kada kesah. Dudukan lawan ayang bedungkung kaini nah. Dungkung sambil mingkuti lintuhut. Yang, apa yo harapan kita di tahun baru ini? Kesah dudukan nang kaya itu tah. Biniannya besandar di bahu. Apa, Yang lah, jar. Harapan ulun tuh cuma satu pang, Yang ai. Kita selalu bersama sampai akhir hayat. Prek. Dustainya. Apalagi biniannya lalakian tuh katuju menggombal. Hei. Lalakian wayah ini ya. Biniannya, dangari talinga. Lalakian wayah ini ya, sayang lawan cinta tuh bahambur di ujung jalan. Tapi tidak semua laki-laki, hanya ada oknum-oknum tertentu lah. Sayang tuh bahamburan. Bibinian nih babaya, anu, kaya apa, Yang? Hanyar kenal hudah yang, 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 yong. Nah, lalakian wayah ini, I love you bebuangan. I love you tuh bebuangan. Dikit-dikit I love you, dikit-dikit I love you, I love you, I love you forever, my love forever. Apa-apakah? Selalu always, always say, love you. Apa-apakah? Hei, bebuangan I love you. Nang wahini tuh banyak lalakian wahini, jangan talalu percaya binian lawan pandir lalaki nang kaya itu. Artinya kalau inya memberikan janji-janji, apalah janji, jangan talalu percaya. Laki-laki yang bertanggung jawab kepada Anda itu akan berani menghalalkan Anda. Secepatnya ia berani menghalalkan demi agar ia tidak bermaksiat kepada Allah, agar ia tidak melakukan dosa, ia berani menghalalkan. Jalan-jalan ke Banjarbaru membeli kue, namanya kue bolu. Yang bisanya cuma ngajak bertahun baru akan kalah dengan yang ngajak datang ke penghulu. Apa ikam? Ayo, urang wani datang ke penghulu. Ikam woi betahun baru wara lah, parai. Ke penghulu dong, jangan betahun baru wara. Oh, kada kisah malam tahun baru bemaksiat misalnya. Bemaksiat inya. No, sampai artinya melakukan perbuatan nang kada-kada. Ada pesta-pesta apa misalnya nang sifatnya tuh maksiat. Hati-hati. Sekecil apa pun maksiat di dalamnya ada kemurkaan Allah. Hati-hati. Kasian, Nek. Langit kana timbaki malam 1 Januari. Pow, pow, pow. Langit kana tembak. Langit membalas, esoknya tsunami. Ya Allah. Sekecil apa pun perbuatan maksiat, jauhi, hindari. Jangan sampai kita melakukannya. Kalaupun terjatuh, lakasi tobat, lakasi istighfar. Tapi istighfar ini bisa kada bermanfaat lah. Bilanya pian ada melakukan hal-hal seperti urang ni rajin beristighfar, tapi ada beisi binian simpanan. Nah, itu istighfarnya kada diterima. Musti ha sehari jurang berapa beristighfar? 1000 ya. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Tapi ada bisi bini simpanan, binian simpanan, bukan bini. Ngatakan, bukan bini, binian simpanan. Arti binian simpanan ni wawayahan inya handak datanginya. Diongkosi, transfer duit. Kena guringinya, dinikahinya kada. Binian simpanan. Biniannya hakun jua. Yang penting duitnya aja biniannya. Nang simpanan. Selama simpanan itu masih ada, biar beribu-ribu istighfar pian baca, istighfarnya ditolak. Kada diterima. Astagfirullah, ya Allah, ulun minta ampun. Tuh simpanan. Kada diselesaikan. Itu ngarannya mahuhulut, maulu-ulu, urang Banjar. Maulu-ulu, ulun minta ampun, astagfirullah, minta ampun, minta ampun. Binian maka disimpan. Napa kada maulu-ulu? Maulu-ulu nang kaya itu. Nah, mun basimpanan nang halal kada papa. Kada wani artinya lawan bini nang pertama, disimpaninya bininya nomor dua. Kada papa. Karena orang halal. Kada papa ngintu tuh, lain binian simpanan, itu bini simpanan. Kada papa ngintu, demi menjaga supaya lawan bini pertama kada takalahi, simpani inya. Nah, itu orang pintar. Nah. Nah, itu harus dibidakan bibinian nih. Nya ada bibinian nih nang muntung kada balampu. Ada nang muntung kada batata. Baya tadangar laki artinya babini anum, dipadahkan laki salingkuh, bungul. Salingkuh tuh beuntung ai kada nikah. Amunnya orang nikah tuh lain salingkuh, halal. Kalau sudah halal napa? Lanjutkan. Bibinian. Sarik, sarik padanya. Ayang ulun gin nonton sarik nih. Handin tetap. Munnya halal tuh bibinian ai, beberkat aja, kada apa-apa ai. Bebaya sidin mati, timbul datangan mancari warisan. Jurang ikam siapa? Aku ja bininya ja. Datang pulang seikung, aku bininya ja. Datang pulang seikung, aku bininya ja. Datangan seikung bawa anak betujuh, seikung belima, seikung betiga. 15 anaknya, bininya betiga inya manyimpani, lawan bini tuha betujuh, 22 anak. Ayo, pahumaannya sabuah ja, nah mana dibagi? Sakilan saurang pahumaan. Ya Allah. Dasar urang pambinian yo kaya apa? Kada kawa ai. Dasar nang tuturunannya pambinian misalnya. Dasar pambini. Ada nang bibinian tuh turunan palaki. Dasar palaki banar. Dasar artinya mulai nininya, datunya palakian. Ni mbah nu sarak, ni balaki pulang. Nah, sarak balaki pulang. Ada pulang anak cucunya nang manurun, sarak balaki, sarak balaki. Ada jua lalakian nang dasar pambinian, dasar mulai abah kainya pambinian. Pambini banar, di mana badiam situ tapabini. Ha, rajakinya. Yalah, jangan di apa-apai. Dasar muha pambinian, rajakinya. Napa gerang? Jangan behiri. Behiri turuti. Wani manuruti, berani mati. Nah, karena bini pertama bisi prinsip kaya itu pang. Berani kawin, lading main. Wah, itu. Ya Allah. Nah, jadi maksiat itu dijauhi karena dari maksiat itu bisa ada kemurkaan Allah. Nah, yang ketiga berhubungan dengan pembahasan kita. Allah menyembunyikan kawalian seseorang pada makhluknya. Maka janganlah kalian meremehkan seorang pun dari hamba Allah. Mungkin saja yang diremehkan itu adalah waliullah. Di antara sekian banyak manusia, dari ujung barat sampai ujung timur, utara sampai selatan, di mana pun belahan bumi berada, Allah menyembunyikan wali-walinya. Allah menyembunyikan wali-walinya. Pian tu lah mun tulak ka Makkah. Dahan ka Makkah Madinah barataan. Pian lamunnya tulak ka Makkah, malihat balang manusia tu macam-macam. Ada orang kulitnya putih banar, mampilak. Putih kalas. Ada nang putih barasih, ada nang kuning langsat, ada nang sawo matang, ada nang hirang biasa, ada nang hirang satangah biasa, ada nang hirang latat, lutung. Ada gigi wara mampilak. Bau awak macam-macam. Coba pian balajar malihat manusia-manusia nang ada tu. Jangan diiktirad, jangan disambati, jangan disangka jahati. Kaluku nang pian sangka jahat itu wali. Loh, ya tatatai wan sumbahyang urang Afrika. Sumbahyang wan urang Afrika ni tatatai. Allahu Akbar. Urang Afrika ganal. Inya maangkat katiak tatinggi pada saurang. Maka katiaknya babau. Allahu Akbar. Nah, saurang di higa misalnya. Ungol banar nang di higa. Jangan gin, jangan gin kaya itu. Jaga hati, jaga hati. Kaluku nang di higa ni wali, napa habar? Busiah nang di higa ni wali, orangnya di hadapan Allah dapat pangkat wali, pas tasambati wali. Nah, makanya belajar sangka baik lawan manusia. Kaluku urang nang kita sangka jahati itu wali. Kaluku urang nang kita jahati, urang nang kita i'tirad, urang nang kita sambati, itu urangnya wali di hadapan Allah. Mangatulahani jadinya. Nah, makanya tuh kita sangka baik lawan bubuhan sidin tuh, sangka baik. Apalagi pian baelang ka wadah wali majazub, itu penting banar sangka baik di mukaan. Bila pian kada basangka baik, kena pian mai'tirad lawan wali majazub nih, mai'tirad kena pian. Mai'tirad. Zaman dulu Habib Syekh bin Ahmad Bapakih dengan ading sidin Habib Muhammad bin Ahmad Bapakih nang di Boto Putih tah, Boto Putih Surabaya. Bedua baading ni bejalanan ka rumah urang wali besar zaman itu, namanya Habib Abu Bakar bin Yahya. Habib Abu Bakar bin Yahya ini kuburannya ada di Ketapang Kecil. Kalau Habib Nion baka dalam, sidin di depan. Habib Nion tuh makamnya di dalam, masuk ke dalam. Kalau Abu Bakar bin Yahya tuh di muka. Pian cari aja di muka tuh ada Abu Bakar bin Yahya. Habib Abu Bakar bin Yahya ini termasuk salah satu paguruan Habib Abu Bakar Gresik. Habib Bakar Gresik. Jadi saat itu takumpulan wali-wali ini. Wali-wali nang zaman itu tuh takumpulan. Habib Abu Bakar bin Yahya selaku tutuhanya wali pada waktu itu datang waktu sembahyang berjamaah. Sakalinya Habib Abu Bakar bin Yahya ni kada handak sembahyang. Duduk sidin. Jadi Habib Muhammad Bapakih nih manggamit kaka sidin Habib Syekh Bapakih. Kak, bang, kaya itulah urang wali. Maka jar tutuhanya wali, urang sumbahiangan berjamaah kada umpat. Wali napa? Modelnya tuh. Adingnya Habib Syekh Bapakih ni model kaya handak mai'tirad. Maka jar kakanya Habib Syekh Bapakih maucapi, "Deng, deng, jangan ikam tadahulu sangka jahat. Habib Abu Bakar bin Yahya ni urangnya kada kawa ditebak. Mungkin-mungkin nang kada sumbahyang ni saikung di balakang ni haja. Coba pang ikam cek sekeliling ini, kaluku ada urangnya sumbahyang." Nah, nang saikung ni mangitik duduk kaya itu. Santai, nginum kopi sidin. Urang sumbahyangan, sidin kada. Sakalinya dicek sakulilingan, kaluku ada. Jar Habib Syekh, "Aku curiga nah, jangan-jangan di atas kapala kita." Kali batunga ka atas, ada Habib Abu Bakar bin Yahyanya mencungkung sumbahyang di palapon. Han, nang di bawah ni mangitik, di atas nang sumbahyang. Nah, makanya jangan basangka jahat. Di Mangkatip tu ada wali majzub, namanya Habib Salim bin Mahrus Bahasyim. Habib Salim Mangkatip, urang nyambat. Tu karomat Habib Salim tu di antaranya sidin tu kawa mangkasyaf Guru Danau. Guru Danau tu bahari ngaran sidin lain Asmuni. Lain. Mun kada salah Zarkasyi ngaran Guru Danau tu. Lalu dikasyaf Habib Salim. Jar Habib Salim, ini jar mun handak jadi urang alim, ganti ngarannya jadi Asmuni. Diganti, langsung diganti. Asmuni ditasmiahi sidin. Kenyataan berbicara, fakta nang berbicara, Guru Danau dikenal sebagai urang alim. Sebelumnya tuh dikasyaf Habib Salim Mangkatip. Nah, Habib Salim Mangkatip ini hari raya Idul Adha, urang bekurban. Urang bekurban. Sadang, sadang, jar sidin. Hari raya ni kebulujuran hari Jumat. Sadang, sadang, ka masigitan, jar sidin. Sidinnya kada ka masigit. Sidinnya bulik. Ini jangan dituruti lah. Ini wali nang mamakai ini. Nang wala jangan umpatan. Sidinnya bulik, bulik ka rumah. Kada kawa diiktirad ya, kada kawa diapa-apai. Nyuruh urang wara ka masigitan, sidin kada ka masigit. Sakalinya napa? Nang sangkaan sorang nang kada baik ini kemudian dijawab setelah musim haji. Setelah musim haji, napa? Kelihatan setelah musim haji ternyata apa? Ada urang datang dari Makkah, kemudian urang datang dari Makkah ini datang ka Mangkatip. Mana jar rumah Habib Salim jar. Eh, jurang mapa? Aku di Makkah ja, Jumahat tanggal saanu tadi batamuan wan Habib Salim. Sidin sumbahyang di Makkah. Neh, bujur ai, urang kada sumbahyang di Mangkatip, tapi sumbahyang di Makkah. Aku kaitu jua guru ai jar. Bila hari Jumahat isuk ku diam dalam kalambu haja, bungul. Dasar guring wara. Nah, ada urang wali itu dasar kaitu, bukti nang berbicara tu pian. Nah, hadapan urang wali majazub nang kaitu tu, sangka baik nomor satu tu pian di muka diandak, kada kawa handak basangka jahat. Bib Salim tu urangnya katuju nah, sidin bisa membawa bakul, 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 bakuliling pasar. Minta duit, minta duit, minta duit. Bisa kaitu. Urang-urang nang malihat hati kada barasih pasti manyambati, Habib nang apa kaitu? Habib nang apa kaitu? Bapipinta nang kaitu. Itu urang hati kada barasih. Tapi kalau urang tahu dengan pangkat sidin, memang kaya kaitu kalakuannya. Alhamdulillah. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Kaitu adab urang wahin ditukupi. Jangan wahin habis samitir ke hadapan. Hibak lawan virus corona. Jadi sidin ni di pasar, Pasar Kalanis, bisa di Pasar Kalanis. Kalau dari kami itu, dari wadah kami di Kalua tu ke Kalanis tu sekitar 50 kiloan. Dari wadah kami masuk ke Jalan Hauling, Jalan Batu Bara, kilometer 43, ada jembatan layang, terus pian ke kilometer 0. Nyubarang pulang bespeed. Hanyar sampai ke Mangkatip atau sampai ke Kalanis lah. Jadi sidin ini di Pasar Kalanis nah, kaini nah. Bisa minta. Nang ajaibnya, bila mulai rumah tu kita baniat. Aku nang kena bila tatamu Abah Habib, aku handak bari duit ha. Aku bila tatamu Habib kena di Pasar Kalanis, aku handak bari duit 100.000. Baniat kita mulai rumah nang kaitu. Sampai ke pasar, tapak sidin bedahulu. Tapak sidin bedahulu. Oi, sidin. Mana duitku? 100.000. Ambil sidin bedahulu. Kan itu urangnya Habib Salim tapi. Duitku mana jar sidin? 100.000. Padahal kita kada bapadah handak bari sidin. Kita kada bapadah, tapi sidin tahu isi hati kita. 100.000, duitku, jar sidin. Sini. Nah, ungkai ya. Nah, Bib, doakan Bib lah. Eh, kabul aja, kabul tuh. Eh, gitu Habib Salim tuh biar. Unik orangnya, unik. Jazab, jazab, jazab. Nah, eta Habib Mahrus bin Salim, eh, Habib Salim bin Mahrus Bahasyim dinta. Pernah jua ulun dapat karomat sidin tu kisahnya kaya ini nah. Sesama Bahasyim, ulun kada ingat seikongnya lah. Sesama Bahasyim. Jadi Habib Salim nih anu, Habib nang seikongnya ngini menjamur banih. Imbah musim katam, menjamur banih. Sama pada Bahasyim, menjamur banih. Jadi ari tu muru, mendung. Padahal memang ari ini apa ngarannya, lawas kada hujan kaya itu nah. Habib Salim ni maucapi, "Hujan," jar Habib Salim. Habib nang seikong menjamur banih, mencari hual banar modelnya nih. "Hujan," jar Habib Salim, "Hujan," jar. Jar Habib nang seikong tadi, "Kada," jar. Maka itu bahualanan nih. Jar Habib Salim, "Hujan," jar nang seikong, "Kada." Ternyata apa? Allah berikan kedua-duanya. Di mana Habib Salim maucapi hujan, dasar hujan sing darasan. Mana yutu hujannya sing labatan. Daras hujannya. Nih, jar Habib Salim, "Hujan loko." Nih, jar Habib seikong, "Kada loko." Di pintangan nang banih bajamur ampun sidin tu kada hujan. Sisanya hujan berataan. Han, sama pada Bahasyim raminya leh. Urang kaya itu, urang wali. Urang wali bagagayaan tu karamat, rami banar. Ada kita bagayaan sandal kawan dibuang. Kada bamodal lalu. Nah, itu tak. Jadi hadapan urang wali-wali majazub ini sangka baik dinomorsatukan. Jadi kesimpulannya pelajaran kita hari ini, ayo kita belajar mendidik hati kita supaya basangka baik. Nah, mudahan kawa sangka baik sabarataan. Laki tu bibinian nih talambat datang, sangka baik aja. Loko inya dasar macet di jalan. Atau loko inya gawian lembur, ni kada basangka jahat tarus, jangan-jangan ja guring wadah si Inor. Jar. Ah, itu sangka jahat pang. Jangan, jangan nang kaya kaitu. Busiah bujuran pian ngalih am. Nah, makanya basangka baik haja. Nah, hinggan situ gin dulu, mudahan manfaat, kawa maamalakan, mudahan kita panjang umur, sehat afiat, cari duit kada lapah, mudahan beberkat, salamat dunia, salamat akhirat. Ala hadhihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.